Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Ambu nekedhâ. Oh! Jân sapa, Jo? Iyâ, iyâ, mayu dâ' remma. Sampè' jhâ' buru kanda, yu. Mungkin mesti ta' toko. Mayu. 45. Bo, ta' lako ghibin 45. Kan mon ta' berlarang, mon ta' wajar kan percuma. Oh iyâ. Kedua ini kok, ayo. Yo, 45, yo. Huh. Cang, ya, cang. Cang, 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 ya. Jadi, ya, di rumah, gitu, ya? Kertas tètè, Ji. Kertas tètè mon adâ'ân ladâ. Infeksi palèng, Ro. Hah? Infeksi. Infeksi lah, kan. Makan apa? Makan apa? Makan apa? Ya. Ya, kocak ini Hendra, ini toko. Hendra, Hendra. Kalau sebelah dikabulkan, kok itu kabul lagi, ya. Ini toko. Gigir dong, kok. Gigir, kok, gigir, kok. Iyâ, nanti bi' kan bhunten tak kurang tambahan, kok. Kok nengah, dong. Jan. Kebâjâghi kok kana. Lè nyaman ngopa'. Oh, iya, makan di lapangan, kan. Ini bagus, tak. Op, pre. Op. Apa? Dia itu ada, dia itu ada karena banyak. Aduh. Saya ngakan. Ya. Ada, Don. Tahu ndak beli tanah lah. Balik. Lopot arè. Tanggung jawab Doni lebih dua. Din sapa è bârâ', ro? Masa? Mara kor bâdâ binè. Nyarè'aghi moso binè. Sekarang nyarè'aghi moso binè. Iyâ. Iyâ. Ini ya, Ra. Lah. Di sini lali, sini lali sepasang, Ro. Daftar.